Rwan ta, fel da ni'n gwneud ar yn gwefan ni, video8.com, da ni rwan am adolygu un o gema mwyaf flwyddyn. Sôn am ni, lle mae Daf. A sut bod fi wedi sylwi bod o ddim yma cyn hyn? Hey, Jonesy! Daf, ti di marw? Rhaid i fi alw Derek y Cora mewn, eto. Na, fi fan hyn. Na, fan hyn, syth o flan ti. Yn y teli. Beth ddiawl ti'n ei fanna? Fi yn The Division. Gêm fwyaf flwyddyn hyd yn hyn. Ti'n dod i fewn? Do'n ni'n edrych bach yn beryglus i fi. Come on in, baby. The water's lovely. OK. Stachu, beth ti'n feddwl o New York? Oer. A dos na'n Wetherspoons. Bangor lot gwell. Dyma The Division a'i gyhoeddwyd gan Ubisoft a datblygwyd gan Massive Games yn Sweden. Ti'n mo, i sy'n job efo nhw blynyddoedd yn ôl, apparently mae fe'n rili bwysig os ti'n Sweden bod ti'n gallu siarad Swedeg. It's political correctness gone mad, mate. Wel, dos na ddim o'r fath beth yn The Division. Fyddwch chi'n treulio rhan fwyaf o'ch amser yn saethu pobl dlawd sy'n jyst yn trio gwneud bywoliaeth mewn byd all-apocalyptaidd. Scroungers, dyna gyd ydyn nhw, scroungers! Scroungers sy'n gallu cymryd cant o fwledu'r chops cyn marw. Be ddiawl sy'n digwydd? Y math gweitha o scrounger. Ie, wel, sbia na fi'n cymryd nhw allan rwan. Wii! O, na. Yn The Division, da chi'n amlwg yn Efrog Newydd wedi feirws chwalu poblogaeth y ddinas, a gweddill y dinasyddion yn troi'n bunch o nutters. Chi yw The Division, rhyw fath o uned filwrol sy'n ceisio ailosod trefn, efo gynnau, lot o gynnau. Mae'n third-person shooter byd agored lle da chi'n treulio treian o'ch amser yn chwarae gem ei hun, treian arall yn tincro efo'ch cymeriad yn y menus, a'r treian ola yn pigo sbwriel fyny o'r llawr. Tiw, sbiwch bach o ffabric. Dydy gema fideo'n gret. Ac mae'n edrych yn amazing. Peth ydy, hyd yn oed pan ti'n gorwedd mewn pwll o dy waed y hun, ti'n meindio achos mae'r holl beth yn edrych mor lyflu. Bron yn gwneud fi fod eisiau gadael y byd go iawn ar ôl a just... Bangor o gwell mae os. Mae'r profiad chwarae'n llyfn ac yn hollol naturiol efo blastio noobs yn y gwyneb yn teimlo'n foddhaol dros ben. Dim bod eisiau swnio fel cefnogwr Donald Trump na'n byd. 1, 2, 3! Mae'r Division yn amlwg yn cymryd lot fawr iawn o ddylanwad gan Destiny. Os oeddech chi'n hoff o hwnna, fyddwch chi fwy na thebyg yn hoff o hwn hefyd. Ond lle oedd byd Destiny yn llawn ardaloedd mawr gwag bach yn ddifywyd, a choridora enfawr yn arwain i nunlla, mae byd The Division yn teimlo'n lot mwy byw. Dych chi byth cweit yn siŵr ben chi ffeindio rhwng dy gornol nesaf. Holidays are coming, Na, Daf. holidays are coming, holidays are coming. Na, Daf, na. Holidays are coming, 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 holidays are coming. Mae yna andros o lot o bethau i wneud yn y byd gormod i bobl fel fi sy'n dioddau o got to catch 'em all OCD. Serch hynny, s ddim lot o amrywiaeth. Yn y prif stori, fyddwch chi ddim yn gwneud lot, ond i bai am saethu ton ar ôl ton o baddies. Cyn saethu un badi mawr ar y diwedd. Fel arfer y fwy tew. A fel arfer yn gafel mewn flamethrower, yn peidiwch â phoeni ar ôl gwneud bob dim yn y prif gêm, mae yna wastad y dark zone. Ardal o'r map lle allwch chi saethu pobl go iawn yn hytrach na'r cyfrifiadur. Ond fel unrhyw gêm gyda elfennau RPG fel hon, dim dyna pwynt y peth, y pwynt yw'r grind, y siwrne ddiddiwedd na i wella'ch cymeriad, ac i ffeindio'r par arbennig na o fenig sy'n just fymryn bach yn gryfach na'r rhai da chi'n gwisgo'n barod. Fysa'n well i ni fynd nôl bydda. Ganddo ni gyfres o'r lle i recordio, wneith y genedl ddim addysgu ei hun am gemau fideo. Ie, spwrs bych chi'n iawn. Reit, barod? Barod. Daf? Daf? Barracks.